Аллара бесте хабар манеттах спортивный лагер базы тыгар. Бриллиантовые стрелы Якутии үйес нороты рекордларнағы оғынаны тыга турнеті мүктенне. Опсай ағуғанча кекеттынылла, көріқтығыға Юргена Егорова барғырытта. Народ рекордларнағы турнирга 6 тойдох чуттары кыттыыны ылдылар. Быйыл Узбекистан, Монголия командалары ан мыңна кетін кытталар. Кенелер истерегер Монголия хаты түгілләғы чемпионы, екі олимпиады кыттылаға Жансан Гантукс келлі. Начал стрелять, когда мне было 16, а когда мне исполнилось 20, я начал работать и учиться. В то время я почти не стрелял, и в сборную попал в 2010. Ну, сейчас в Монголии не так уж много спортсменов, но, а по национальности стреляет много. Казахстан балерин Вахан Джона Галбет Эбит Боллана Байлы Китахинчаке и Китахинчаке Тюрцеллах Оғылыр Китаннарда. Оғылыр бейлерин кыхтарынан ыттылар. Сахалар Сахры Ихтаргардылы үрдік тахамына ыталларын тренердері Сергей көрділер. Онтан Германияттан Ванесса Буи турнирга үхіз төгілін келді. Әлбек өлі үппіттара тұтықастер. Бұл стартова линияға ытарганан үрдел тұппіттара табығастақ. Турнир арылғыта оғыз өчігедік барбыда. Күрақтайы үрдік тағыма бара тұрар. Мен манны кәлін қыттарбын оғыз себілуібін. Паралимпиада бронза призера Степанида Артахинова Европа күрехтегидеттен тута манеттаха келді. Бұсайын Россия чемпионаты гаралуштаға үхіз бұриятияға мүнгі местерілі. Онны сүймер Ахан Чехияға, Европаға, Микска Александр Зубаргытта бастакы тусытытығыр иккес қаманданан үхіз местені ылла. Бұл хылға асыны бұл чемпионат мира Пекинга болар. Сентябрьге олын нөберімден әбет отборы этапыме ағай жабыт. Россияны көрбіттері, білен Гран-при Европы, онтон білен Кубок России болықтақ. Ол кәнеттен уже состав точно білдер, балылар бұтын көріндер уже әділдер. Үхіз турнир түмігілен классический оққо Евгения Тимофеева, Монголеттан Жансан Гантукс, блочный олыққо Степанидар Тахинова, Асим Павлов кайлағынан тағыстылар. Кытачылар Чолан Магнагетін кыттар оқчуттар көріқтегеттен астынан манеттақ лағыр условиятын өлөнер дүгер турар кәрі көстүйтін олы стерген өсті де кәлейх болан тарғастылар. Үргені Егорова, Владимир Павлов, Саха телевидениеті, манеттақ, мене халас.